Agachorwa koba omobunge we constituency ya Kandara Secintunda isato chinga kiboigo serikali ya Kenya Kwanza nyarete koba gekwira obugambi ekanyara koba gegochorera italiae koba omowaziri we chindemero talio ndengo kwanera ligongo kwanera Alice Mudhoni Wahome hoyo achideka chinga chenyere koba chigweta anyale koba ko ligokora ko unengiwa amona committee area ye bunge nene yo era chikoba kwerekia bulanyale koba unengia amalieta ya abawaziri habanyara koba ebagochorwa sentunda ya kabire ne serikali ya Kenya Kwanza baire byo mwancho moligereria ande ansia sogendete koba gokobwa temerobeliyo ya ito imegata sendikende TV kurwa ketego ikira chinga kibuna chinira ko sembenga no gerete koba kwegokia wesemia na kwemanya mange ngagende koba igagwatika kubwatikana nemerobeliyo toto kwarigerete chinsemerongo ebere na nyama tukatano nabere ye wiki chinsa ikomi chabono mogoroba asentunde ndeto komena na sembe nyara koba igo komanya senchire wenkegima ali agenda tokoba gwatika imena isko yorogongo ruagu singwera nanda chinga chideka chitari chinge nyara koba ingo komanya ngagenda tokoba gwatika. Alright, naboko yabwatia ama ya senchira yobwenge kegima wetera semitanda ite ya Facebook Ndizi TV News digital wetera YouTube Ndizi TV News naboigo website ya www.ndizitv.net Lydia Mose toko bwatera namonere kwene kebuna gochere wetera somo no baby manyeryo chinga kiboigo Kevin Mogambi agana toka kwene kenga chibicha muneliugi chagochira senchira yobo ikiranwelia negoro kwa Josephat Messi kurwa ase wodi ya Bugusero ime ya ekenyero kia motontera nigobono eya mate eya moya nyere kobage wesokia na koboria ogo konya na bigo kwene kinga banyera koba kwenyorera oboene bwabo abanyango bwatikana na chinyomba cyo menyo chiapo kugwerwa amonemete yes mekire mbarabare amona chinyomba chikolengana no mongina bwenga eyo yiboigore omotakano nigatebire ataranyara kobaga kwenyorera libaga nabo igolyo konyara koba lyo kwaga chachinyomba echo asentundende engana boino yanyare koba kobairera babu kogendera koba bakomenya amo na obwoba temire gukwana kurwabu maega na bongo monyorekera arura America kwire chinga kintambe koirana atemire kumukwanira ambutolere mete irange na mwane niga bwate na musio matara wogenda atesekire mono na chire mbaka saba gambi mugambi ndikira lirube nkaira se chiobisi chia chito chire busongo gali kero na irororo ngategwe bintu mbirongo kugaramia egere bachi kondolere emiti ebinta nyara se njombwata abane skuru kuru mugakona asirete 2018 nimbwata abana babere bare secondary nimbwata umwana oyomo utakire kwenda college ntabugati kibesa enyombe iyo Kenya ne yandire garama na chenjiri amabati kabere kuru mugakona asira no na yanchenje tiboniga abochokire gakie serikali abochokire esengenjo yemete ya mataye ko yeria niganga buna abwate sumugete gocha sinyomba samabati abocha bachokire bibao mkumeti mono bono gaki nari gusabaiga gakie serikali monkonye Vincent abu oyo ntwarigere tichikuraga iga dorera mabira sengenje kero tukurara no mbotu kwekere mbure ya tule etubwato obwoba no inche mbwato obwoba mono sengenjo ndelise limo lise wateka na chandikiri osomo toise kongwera no na Vincent wasiririe kure yemo gakie serikali yetu ya Kenya serikali yetu ya county musike simbara tingo konyora babura kabari bachandigete nyasao ne mwari gwanje mondorera mabira monkonye munduserie mete iga nje menye no bare munarara muna abantu bande no ngeti ticha timbwati omoriki oito dipo nasanya no agete kambia se wodi yo ya Bugusera gene toka gutubwatiria oroboti ororo ikirane ntanyara kwa batogosanga muna senjire bwikirano ensa emo
yabo tuko skamotu aseri tukolia kabere bono nigo ekiombe kelia gia diaspora to villages kubwatrana amuna better life kiagendere koba gekoena na obokonyi gochia ase abana be chiskuru choboroso litukolia rero nigo ekiombe kenyara koba gegoikirana ase skuru oboroso nyamware nabo igo elia yagetare ase banyara koba kwena nobokonyi bwe bitamba byo bochenu ochia ase abana chinyaro kanonya nabo nigo abana bamura batatu gomaiga asoboye banyara koba kwenyorera amaigerio aho igoro yechinjira baranyara koba gwetanga amono botumeki bwe binyegwa bitancheri nabigo amariogo yogotindia lero tuli ase skuru ya Nyamware primary school otwacha gokonya abana baito gusabana baminta baiseke from class 5 na 6 igobono twanyarire kwena na sanitary towels ejira jokonya abana bwa baiseke ase ngencho ya mangana ali abo mumanyite igo unanje better life gusimwe gikundi gitu ya better life we are together na abageni abarura America twabaretire nka elinde tubwaterane tonyare gokonya abantu be kinyoro bona better life igere kinyoro ime village sime elinde ekonya abantu baito na abamura ekonye igento kende nare goteba gujasa bana bamura ntwabaete nko batura advice ngabakomenya gusibu na bagu survive abaibuli igento ntate ko batebi ngiringa ngaki abana abaita bamura ekere bono babungire school ngo basaba moteme ko baikange ekero mwana ari kalia moteme kumubika abenjere ngiya elinde mbaso ase enjire yenyasore elinde na better life irabe twachire America twaligiria abasani batoigure twabwateranire ende tokonye ekinyoro kwa uchumura nonyeteri ginya mwaruka otogokonya mpaka even guchinyamache guchimogonka guchi ewodi ngima usiengima nigo twachira iga asengencho no toiboletwa ntomanyete obutakange ntoki togacha mo togabeke virengeli amo muna better life togatebanga ngaki eranyalikane tokonye abana baito tokonye abantu baita sebinyoro ababale meire asenjereneria igo intugo twachaka iga sengencho yogo chakokonya abana baiseke na godoneti kerikia nstoranyore uchiase eskuru ya Nyamware uchaga iga twachana gikundi ya diaspora to village health mission a group ya aba colleagues ba healthcare workers ali so mucho Texas America ndoro bwata abana ororo batwateri yanda ngana kitoko konya abantu baito gusi especially ngabana baisike asengeke yabo togoti ganana nsemo eyo yobo konyi gochiase abana hanena baisike korwa ase chiskuru choboroso bono nigo asentundende abarai kurasarogongorwa gusibanyara ko bakoboligwa banyara ko bakobaika abana inchi angekegima buna enchira eyamo yogo bategerere birengererio byabo nemerogerio yamagendro ibaranyare ko bakogania goikirani gwase chinsemo ago kwana litkolero nigo Zakaria Mosominya kundi hoyo bwate obomanyibwa amangane burai anyare ko bagotebanga gwetera bono asogotegerera ebirengererio bana inchi nalio ryoka kena nyara ko bage koirera na kwenekia buna chira chamagendro chanyara ko bachigo ikirani was chinsemo imeyoro ngora gusi abachumbe baita barayi baito to choreta tibago kibagenda bachi gukora ibintu binde bito tari korana kibikoba umuntu no wenta salida ke chenchi yabeire kweresa abantu twamanya nkikeri bona tumoto bago umuntu ogendo chokora byao kora umenya ko batengene serikali yate serikali tari serikali this you and me we make a government so bintu bwenda ntoruoro robuna bosi usibuna nyamira yito nabona mugabana yito nyariyo isa ambo mani nabwene tenero otale binyura totebi nyito kogende bono miaka yagende go ikachikura no ikonyora abantu bagwetana nensanga chikura to bwene nabona yo obisi bwene nayo manyinga kinacho tunabona inchi bakolere mere ikaba na inchi yange berese bagotebye mitando yabo so we move ahead pinese bona yanda ya iga kuligereria iga kunyoranga obututukana obugotoka because of lack of communications bantu mbali go kiba manyengi kere ogende no ngo sikyo saba gusiba ito bamenyete na bakora bamenyete buya na henda abantu bali bamagendere sana igo ikaka ko nyore tofauti enene na bali isiko so now egabu igo chiato ka stoko ba is tutari go ikanamo na ende une kesako na intu tuwerete to vamo
egera nonye nkende togokora twaita bung'aki omogusi naro ekiagera obe loan lencha nayo bono ng'a gogokora ebinto aye bweka nabo okonyora tokomisi buna bono origereria omogusi. Toskamo twenigo abantu baria bamenyete amono bore maise kiumbe kiabo kubaterana amone kiumbe kia urai abanyara ko baba ko warigania omoroberio oyo bwoko unengia na boyo koroto tagati yemeroberio serikali ya county ya Nyamira nyale ko bage kobeka mutwe wetania igo boigo banyara ko baba koroto ta anene budget umwaka wechirubere na merongo ebere tatu ebere nene igoro ya abantu bari bamenyete amono bore manonye naboni go ekibyombe byo byanyara ko babi koro kyo gotaisendeka kwabo nenchera ebunge ya egose ebunge ye county ya Nyamira gendete ko bage ko yarigania bwe gote bangati baranyara ko bakobeka chibesa chisa inegochia seke ganja kelia kyo gosira abantu bamenyete amono bore mase bate berigo bwate amagano nabo igo babole serikali ya county ya Nyamira ko enekia urabanyara ko bakobeka emerobiri meikirano hira ko bage wikirania anene amaganyo y'abantu bari bamenyeta amono bore meme county eyo ya Nyamira achita ali akapara gaitali stokwetirie ebirogo ebyani ebintu ebiito tokogendera ebinyange ebiito tokogendera chipara nchiro isirio tokurwanirira ne chimatatu ne chipikipiki bono turi konyara kugendia chinyange kiri chito na intwe no morembe ne tutwaike echiro twaike ebintu bite echiro na ende tiga tokonyu chibese buna funding tokorerwa ebintu bikuru economic empowerment egere ne intwe bantu baito banyore ase bakore biashara toa uchi bironi bike to na intwe abantu baito to nakororeka na abantu tokomba chibesa kurusa abantu njenda tebye mugabano gitu abantu bamete no barema na baragumba tagete babikirwe budget chibesa chabo nakore ngari chikorire egere bakonyeke kegera lichikoria bekirwo aso konya barema ndibekwa na ndi chakotoga ng'a n'abantu getaba ng'ao bakonyeka goitira selichikeri Togo tigana na iyo ni goli tkolia lero ekomiti elie kunengia abawaziri awanyara ko bagochorwa se obwango igano murayibwense Dr. William Ruto yanyara ko bagigochaka ebikaro byaye elitkolia lero chinsa chamambya gatia bali banyara ko bagwikirana ase okunengi wa okwo na umowaziri wobolendi bwemekithure kindiki ase chideka chinge chenyare ko bachigo etanigo elietalia ego somo waziri oyo ogorokwa Alice Mudhoni wa home boiganyara ko bagagwikirana bose obwa ekamiti eyo gatia maboli boiganyara ko koiraniria no kuborigwa gati yebitambo kiranya reko bakwenekia unabyanya reko bikoirwa ase amagacho yechindemero elio kwenekia buna obukurumi obanya reko aboko bao obanya reko babo koera koiraniria haribolio elio nigo Alice Mudhoni wa omeboigo anyara ko bakwegera na goteba ngani gobono ekengese kirichiko ekyo kerengete chindemero kebente ko bagekorerwa amonchererium buna enchira emoyo kwenekia buna chimbwa chobukuru echanyere ko bachi gokorwa kigima ase ewizara eyonanya nabo igoro yomoroberio bwokorosi wawechi title deed nigo waomebo igo hanyalire ko bagagote bamagaya yokorwa go yogo sabisi nigara chikoba ko bekemeroberie meikerano heria bakenya banyara ko bakwenyorera amasakara yechi title deed asenchira yobwasioko. And it should be actually a national tragedy to have the fact to have a situation where a title is not prima facie evidence, necessary prima facie evidence of ownership. When I was going through my university law course, I knew that title, and the land law that was taught is that title is sacred. The title deed is almost absolute, but it's no longer the case because, as you have rightly pointed out, we are aware of very many cases of fraud being carried out by Kenyans with the support of sometimes unscrupulous Kenyan criminals, because not every Kenyan is carrying out fraud. Kenyan fraudsters. Yes. Kenyan fraudsters and cartels. And they are not just, when we say cartels, I want to clarify,
There are powerful cartels, there are managed cartels. Some of them surprisingly have made money through those kind of fraudsters, but then maybe cleansed that money into institutions like schools, like banks, like other maybe real property investments. And they are also powerful. But of course, there are also the ordinary cartels and criminals also who don't have much money, but they are part of the whole system. Awori tangani ni go Daktari Deborah Barasa boigo nyarakoba wikirana bosio bwe kamiti eyo asanyarakoba gako yairanderia amaborio amange kigima nonye nabo ni go Deborah nyarakoba gwanchirana nige serikali ya Kenya na se wizara yobo chene bwenta kwa bikwire bitambukiro bye bwango nago tumeka obumanyi obuwa banyagitali babwate buna enchirayemo yense ya Kenya gochaka kweroseria amaliogo aye enyene nonye nabo igoro yomo robelio bokoena na obobwenya ulio universal health coverage nigo Deborah boigo nyarakoba gagote bumurobelio yo nigo bwate ekerenga ekenenegyo kwena kiabuna kera omokenyo nyale kwa kwenyorera emerobelio yabotambe ya obobwenya wetera seligori likekegima. I would like to talk about local production of medicines and consumables. I think that Kenya, we need to embrace this local production of medicines, the health products is really one way to reduce the costs of medication. And so it's an area that we need to embrace as Kenyans, and based on the budget, then we can consider strengthening this. In addition, regarding the NHIF, the universal health care looks at offering accessible care, affordable care, and quality of care to all Kenyans, including the vulnerable and those with disability, among others. And so the issue of only being able to be seen in one hospital is not part of the universal health coverage. And hence, I believe that once we have implemented the UHC, first of all, the community health promoters will be able to improve the prevention, promotion, rehabilitative interventions within the community. So even for cancer cases, they'll be educated on preventive measures, and those who are having terminal illnesses, Nigo committee eyo yanyale kobage kogenda ase omotimo kobwenda gera ya mubasumba nyale koba kwera na sense moya kabere ase boigo Julius Migosi oyo nyale tekobaga go choro seritalia nyale kobali go choro koba omuwaziri bwechise mihara nyale kobaga wikirana bosio bwa committee eyo hayongati yali mange togenda koba to kubateria kurwa semesa ya ito ya maya mogoroba obono nyoranga munyare koba mukomerana amonere Evelino Sero ensa emo abego chinse sato chialero botuko kwene kyanga unyare koba ko bamanya amange mini wento bwa tonale bo Julius Musomba kuchise mochia makarama tutu settlement scheme hata onwali me rutunya tuki gudi wakipitapa kuruchise mochia diaspora wigo dolina muntu mwenga wataba watching live ebisiba mungare Ruth Nyaboki doli ni mura ngati ya bande abange Fred Onduko na Jalia Kirbo ngati ya mashabiki ya liage nitoka bakubatia emerobali ya itegeta seni Kendize TV Lydia Mose tuwa bwatara na monere kwa kia buna gochere bwetera sumono wa webi manyerilo chinga ki Kevin Mugambi hanyara kwa kwa kia buna chibicha monere gicha uchira senchira yobo kirano ili yanangoro kwa Josephat Messi na kwa nirobali ya umerobali ya kubatia imeandize TV.